Абар уажәшьҭа ҩынтәуп Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрреи Жәларбжьаратәи аиҿкаара ЮНИСЕФ-и рзҩыдаратә маҭәашьарқәа ҳтәыла ашколқәа зегьы ирзыршоижьҭеи. Иааидкыланы ашколқәеи ашкол-интернатқәеи ирызшан 10 тоннак инарзынаԥшуа рзҩыдаратә маҭәашьарқәа. Иахьа иаҳҭаан ҳауп аҵарахәшақәа реиҳабацәа, рхаҭарнакцәа, иара ашкол аиҳабацәа, аинтернат аиҳабацәа. Иахьа 3000 тонн инеиҳаны антисептик анапқәа рзыҳәан, анапы арзҩыдара азыҳәан ишахоит. Жәаҳәарада, ари аҩбатәи акциоуп ЮНИСЕФ имҩаԥырго. Ҳгәыӷуеит, иҵегьы ари аус иацҵахоит, аха аҩыза аусқәа рымҩаԥгара иаарласны ихыркәшахап ҳәа, избан акәзар, иара ачымазарагь ҳԥырҵып ҳәа. Аха иахьатәи аамҭазыҳәан иаҳбоит иара аҳәынҭқарраҿы ахыԥхьаӡара аизҳара ишаҿу ачымазаҩхара, макьаназы ашколқәа рҟны иахьынӡазауала ачымазаҩцәа маҷӡоуп акырӡа, аха убри иҵегьы ахылаԥшра азыҳәаны иахьатәи акциа мҩаԥгоуп. Иумбарц залшом аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы ачымазара ҿкы зыхьуа аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рхыԥхьаӡара акыр ишеизҳаз. Убри инамаданы ас еиԥш аусмҩаԥгатә иахьатәи аепидемиологиатә аамҭазы изаамҭанытәу цхыраароуп ҳәа азгәалҭеит Аҟәатәи алицеи-интернат адиректор Лариса Қаԥԥҳа. Ацхыраара ҳарҭоит абыржә иахьа ашкол ҳҭалеижьҭеи ҩынтәны, Аԥснытәи ашколқәа зегьы ирзеихыршоит лымкаала аинтернат, избанзар ахәыҷқәа иахьеи уахеи ахьыҟоу, ари ада ԥсыхәа ҳамаӡам, ирацәангьы иныҵуеит иара, ирацәаны инҵәоит, ахыбра ашьҭаларҭаҟноума, акрыфарҭаҿоума, араҟатәи арҭ ахыбра дуқәа рҟны ахәыҷқәа уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам ҳара адуцәагьы, ахәыҷқәагьы, иара аилыргаҟны мацарагьы. Убри азыҳәан аҵара аминистрра ЮНИСЕФ ааи дареи реиқәшаҳаҭра инамаданы ари аҩыза ацхыраара есымза иҳауларгьы пату ақәҵаны, мап ацәҳамкәа убри аҟынӡа ҳнеины ҳауп, аиашазы. Аҟәатәи алицеи-интернат аҟны иахьатәи аамҭазы ковид-19 рыдбалоуп хҩык ааӡаҩцәа. Ачымазара ҿкы аламырҵәаразы иарбоу аԥҟарақәа инарықәыршәаны арҵаҩцәа аурокқәа ахьымҩаԥыргоз ҩ-класск аҽԥхьакра иҟоуп. Ааӡаҩцәа ртәы анысҳәо, уи иаанагоит ахәыҷқәа шьыбжьышьҭахь нахыс уаха ишьҭалаанӡа аус рыцызуа, урҭ иаҳа ирымоуп аконтакт, убри азыҳәан изыхҟьаз-ԥҟьаз ҳаздырам. Мчыбжьык ауп иҵуа, иахьатәи акласс мчыбжьык иахьа нахыс иалагеит, егьи мчыбжьык аҩны иҟоуп ахәыҷқәа. Урҭи ҳареи аимадара ҳабжьоуп, нас егьырҭ арҵаҩцәа зегьы русураҿы иҟоуп. Аҵаҩцәагьы иахьатәи азыҳәан нас ҩ-класск алхны иуҳәозар, 170-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа ыҟазар ахьахәҭоу, иахьазыҳәан иааихьеит 130-ҩык. Ус иара ара иҟоуп ашьыжь ашәахьа ианаауа, нас маҷк иагханы иаауа ауп ахәыҷқәа, сгәы иаанагоит урҭ рхыԥхьаӡара ишахәҭоу ихаҭәаап ҳәа. Ачымазара ус аӡәгьы иласны иҟаӡам, урҭ агәаҭара иахыжьны ус иҳадаҳкылоит. Аҽԥхьакра иҟоу рахьынтә ҳара иҳамоу адыррақәа рыла аӡәы заҵәык иоуп ачымазара ззышьақәырӷәӷәо, егьырҭ зшоура халан иҟоугьы 21 мшы аҩны иҟазаауеит ҳәа азгәалҭеит Лариса Қаԥԥҳа. Ачымазара ҿкы абыржә карантин иҟоу аклассқәа рҟынгьы Липартиа Русҭам ҳәа хәыҷык нас аҩны дахьнеиз дгәарҭеит. Егьырахь справкақәа рымамкәа иааҳгаӡом, аха убри зегьы уиаҟара иаҳзышьақәмыргылеит, избанзар ақыҭарақәа рахь ицеит ахәыҷқәа, ашоура роуит, ишаҳбац еиԥш ихәыҷны, рҭаацәа уиаҟара ҭагылазаашьа рымам, ақалақь аҿы иааны иуадаҩуп, нас дара рзыҳәан, убри азыҳәан 21 мшы аҩны итәароуп, ас аконтакт змақәаз, нас аҳақьым мара дҳамоуп, ишылҳәо еиԥш, убри ҳақәныҟәон инаҳагӡо. Аҟәатәи алицеи-интернат аҟны аус руеит 90-ҩык арҵаҩцәа, урҭ рахьынтә алаҵа ҟазҵахьоу маҷҩым. Зегь раԥхьаӡагьы аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа арҵаҩцәеи, иара убас еиҳарак ахәыҷқәа ирымадоу ааӡаҩцәеи роуп иҟазҵаз. Авакцина аҟаҵарагь ԥыҭҩык иҟарҵахьеит, иара абыржәы аминистр иахь ашәҟәыҩра саҿуп, иааины абри антитела азыҳәан арҵаҩцәа рҟынтәи абри аҩыза анализ агара азыҳәан. Избанзар, наҟ-наҟынтәи иҵегьы авакцина аҟаҵара, иҵегьы амашьына ачымазара аҿагылара абри ҳаламларц азыҳәан. Хыԥхьаӡарала иаҳҳәозар, арҵаҩцәа рҟынтә авакцина шаҟаҩ иҟарҵахьеи? Арҵаҩцәа рҟынтә авакцина, ара арҵаҩцәа рымацара роума медиашьҭаны, сара аус зуа 70-ҩык, 90-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Убри аҟынтәи ҳахәыҷқәа ирзааигәоу ҳәа иҟоу арҵаҩцәа изыхьхьоу рацәаҩуп, иара убри ауп антителагьы абыржә игәаҳҭарц заҳҭаху, изыхьхьоу рацәаҩуп, 12-ҩык рҟынӡа ирыхьхьеит, арҵаҩцәа аҿар рацәоуп иаҳарак, уажә сара сеиԥш зықәра ыҟоу ҳарҵаҩцәа авакцинақәа ҟаҳҵахьеит. Ҟаҳҵахьеит, аха антитела гәаҳҭар ҳҭахуп, егьырҭ рахь иҟарҵар ахәҭоума, иахәҭамума, убри азыҳәан ҳацклаԥшыр ҳҭахуп, маҷк ахылаԥшра ҳҭарц. Ачымазара ҿкы иахҟьаны аҵаратә процесс еиԥымҟьарц азы ихымԥадатәиуп асанитартә нормақәа рықәныҟәара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.